Amigus e amigas, bene agataus, beni torraus, cumenti sempri unu saludu mannu ca si lompit de Alessio Mura, cumenti sempri si nci apu acumpangiai in Sardigna po su viaggiu cosa nosta, su viaggiu chi si nci portat in dogna logu de s'isola nosta po atobiai musicistas, sonadoris, artistas chi s'ant a contai sa musica cosa insoru, sa vida cosa insoru e cumenti dd'ammànniant, cumenti girant, cumenti connoscint, cumenti creant, aici est sa sa cosa nosta. E cumenti sempri scioberaus unu generi musicali e cust'orta eus scioberau unu generi chi no apu a contai deu, ma chi s'ant a contai is ospitis cosa nosta. Oi seus in cumpangia de duus de is componentis de sa truma Janas, chi funt Tore e Tanino. Bene agataus. Ciao. Grazie. Ciao. Cumenti istas? Beni? Deo benissimu. Cumenti andaus? Più che, prus che beni. Bene, bene, beni meda, beni meda. Beni beni agataus, si mi fait meda prexeri a si tenni aintru de su programma cosa nosta po fueddai de unu generi musicali chi ancora no eus atobiau in su cursu de custas puntadas. Ma su generi mi ddu depeis nai 'osatrus. Cali est su generi de sa truma Janas? Allora, como si podet narrer asi ca seus unu gruppu etnopop. Etnopop poita seus eus cumintzau fendi soltantu a boghes e poi est cumintzau chi eus intrau in mesu istrumentos sardos comente organetto, fisarmonica, launeddas e cant'atteru e quindi seus s'evolutzioni est stetia finzas a essere unu gruppu etnopop. Ite 'olit nai custa cosa etnopop, poita est, m'as nau, est su generi cosa nosta, ma a parri cosa tua, ite 'olit nai? Ponit impari s'etnicu e su pop, ca funt duas scatoleddas ca osatrus acostais impari, ite 'olit nai? Allora, naraus ca fortzis su genere nostu Etnopop fortzis su fueddu chi usas chi si usat de prus, però comente at nau Tore prima, nois eus comintzau comente, cioè si seus atopaus a pare e fiaus su coro, fia no fiaus solu coro, eus comintzau a cantai solu Boxis, fiais solu boxis, solu boghes. E niente, eus comintzau diasi chi poi eus comintzau a inseriri, comente at nau Tore, calincunu istrumentu Su primu discu infatis dd'iat, no sciu si dd'eis mai intendiu, su cherrer no nai. Gei dd'eus intendiu, certu. Dd'eis intendiu, e dd'iat cantzonis solu fatas corales. Sceti coro. E ateras calincunu ca eus cumintzau a sperimentai calincunu finzas, cioè calincunu branu finzas cun istrumentos eccetera. E infatis su, cumenti at nau finzas prima Tore, sa est stetia un'evolutzioni Su. Unu viàgiu, no? Si, un'evolutzione poita est cumintzau a si zai calincunu calincunu palchigheddu e insaras cun duas tastieras e cumpagnia e quindi a bellu a bellu at pigau forma fintzas su genere nostru chi deu sinceramente non dd'iscu propriu definiri poita eus pigau unu paghitzeddu sa musica sarda, unu paghitzeddu sa sos sonos de chi prima non s'agatant e como s'agatant e quindi Est stetiu propriu un'evolutzioni de sa de su genere nostru. Certu, parteis parteis de sa traditzioni, nareus, po arribbai a calincuna cosa unu pagu prus prus larga. Sicuramente sa traditzioni est stetia est sa basi de 'osatrus. S'arreighina, si, de su. Deu si 'ollu pregontai custa cosa poita po mei, ca seu nasciu cun is fueddus, deu deu puru seu unu musicista, potzu nai, musicista fortzis no, però seu unu chi scriit e po mei su fueddu est sempri sa primu cosa. Po 'osatrus est prus de importu Su fueddu o su sonu? Arrispondes tui. Eh dai. Va bè, si. Chini 'olit? Su fueddu, naraus su su chi abarrat est naturalmente su fueddu, però abbinau a sa a sa musica est seguramente bene arretzia dae finzas de chie de chie s'iscurtat. Magari tui podes tenner Una musica bellissima ma si no est acumpanzau de de foeddos atretantu importantes Arruit totu, no? Benit arretzia male, infati nois Est finzas beru su contrariu ca si tui podes tenni unu testu bellu cantu cheres, bellissimu, significativu eccetera eccetera, poi pones una musica invece chi no chi no benit recepia de su pubblicu, no praghet a su pubblicu, quindi est beru su s'unu e s'atteru, poita nci ddu at a fadiai Fintzas cantzones in inglesu, no? A tie ti praghent talmente meda chi poi a sa fine chissà ita funt nande, po chie non cumprendet s'inglesu. E nois segundu eh bella custa. Mancai nendi tontesas. Mancai una tontesa chi non finit prus, po narrer no, quindi segundu mei deghet s'unu e s'atteru. Certu, est beru, si. Anche, finzas si, cumenti at nau Tore, su su testu prus bellu est mezus est, poita est comunque una poesia. Bravu, bravu, ecco. Aintru de is testus de 'osatrus, e custu ddu domandu a Tore, ddui funt 'Osatrus pentzais chi ddui depat essi unu messàgiu o si praxit sceti a contai istòrias, cosas inventadas o cosas de sa traditzioni? Su messàgiu, ddu est asuta de su traballu de 'osatrus unu messàgiu chi boleis donai a is ascurtadoris? Ma nois chircaus sempre de, innanzi, prima 'e totus chircaus de chi su chi feus pragat a nois. E custu mi parrit giustu. Poi si bideus ca sa cosa andat, quindi dda trasmiteus a sa a su pubblicu chi benit a iscurtare sos cuncertos e. E chi iscurtat is discus, fadeis is discus puru. Naturalmente, certu, su discu su discu abarrat, quindi su su chi depet su su chi su chi bessit est su chi abarrat e depet essere Bravu. naraus arretziu bene, si no Certu, e cussu puru ddu sperimentas cun su tempus, poita cumprendis a bellu a bellu ita ita podit praghere a su pubblicu, naturalmente depet praghere a nois, si at nau una cosa giusta, però cun su tempus cumprendis fintzas cussu chi podit praghere a su pubblicu e cussu chi est prus adattu, naraus. Certu, beh s'esperienza serbit a cussu puru, no, chi no unu Insoma, no est chi sonat po trint'annus cumenti seis fendi 'osatrus po arribbai a non, chi no su pubblicu, no, iat essi sparessiu, de immoi iat essi sparessiu sa truma, no? E s'est sucediu, custu dd'ollu domandai a Tanino, s'est sucediu in sa carriera de 'osatrus de nai, de arribbai a unu puntu ca ci fiat giai una bella cantzoni, cuncodrada, finida, spaciada e eis nau no, però custa no bessit a foras, no dd'obeus fai. S'est sucèdia custa cosa? De ai lassau foras de unu discu, foras de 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 unu cuncertu? Allora, candu candu una cantzone bella dificilmente dda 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 lassas a parte. Certu. Cioè si est bella est poita cumprendes ca ca cheret cheret registrada, cheret proposta a su pubblicu, quindi est diffitzili chi no chi lasses unu branu chi E invece a parte. No, apo cumprendiu, però 'ollu cumprendi. O no apo cumprendiu su cuncettu. No, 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 dd'as cumprendiu beni. A mei mi praxit fintzas a pentzai ca ci siat dogna momentu po dogna cantzoni, no? E chi ci siat cantzoni chi as iscritu, boh, ita ndi sciu, dex'annus a oi e chi ancora no est bessida, no est stetia publicada. Est sucediu custa cosa? Eis arreguau calincuna cosa in su cadasceddu po ndi torrai a bogai a pillu a pustis de medas annus, est sucediu? Si, ddoi funt cantzonis chi teneus ancora in su cassetu, naraus. Chi funt de traballai, Chi funt in atesa, funt fintzas In su callassiu. In su callassiu. Si propriu No, ma non seus puristas, andat beni totu. At fatu beni a mi curregi, poita si mi curregit Tore andat beni. No, funt giai naraus a bellu puntu, quindi prontas po essi fintzas giai propostas. Funt codendi, no? Candu at essi su momentu giustu ddas as a ponni in su pratu, nareus aici. Esatu, e cussu fait parti de su progetus chi teneus. E comente sempri si contaus unu generi musicali in is puntadas cosa nostras cun sa rubrica Cali sono. Ita ponit impari genti cumenti Beatles, Bee Gees, Michael Jackson, Madonna, Britney Spears, Robbie Williams, Billie Eilish e Dua Lipa? Unu fueddu sceti, iat essi mellus a nai duus fueddus, pop music. Musica po sa genti, po totus, mi iat a benni a nai. Unu generi musicali chi nascit in is annus cincuanta in America cumenti cambu de sa mata prus manna de un'atru generi musicali ca est su rock. E su fueddu pop est s'incurtzadura de un'atru fueddu ingresu ca est popular, ca nosu bortaus in italianu cumenti popolare. Sa musica pop cun is annus est mudada, iat essi bellu a ddu nai, funt nàscius atrus cambus cumenti su pop rock, su synth pop, s'electro pop, sa dance pop e medas atrus. Podeus nai ca custu sonu at cumentzau a fai a mannu in is annus sessanta de su seculu passau, po mori de genti cumenti Beatles, chi eus giai nomenau, Rolling Stones, ma fintzas de Elvis Presley, Beach Boys e The Supremes, sceti po ndi nomenai calincunu. E però in is annus setanta ca s'est pigau sa scena mondiali, cun genti cumenti Bee Gees, Donna Summer, Genesis, Abba, Diana Ross, Rod Stewart. In is annus otanta su pop est rivolutzionau, po mori de sa telebisura, de MTV e de is primus videos musicalis. Ndi essint a pillu nominis cumenti Billy Idol, Whitney Houston, Madonna, Michael Jackson, Phil Collins, George Michael, Sting. Nominis e artistas ca funt arrogus de sa storia de sa musica mundiali e ca faint numerus mai bius innanti, po discus bendius e genti a is concertus cosa insoru. Funt is annus de oru de su pop, de siguru. In Italia sa musica pop est musica leggera. E is nominis, prus che totu in is annus otanta, funt cussus de genti cumenti Vasco Rossi, Loredana Bertè, Donatella Rettore, ma fintzas de su sicilianu Franco Battiato, de Antonella Ruggiero e de Anna Oxa, po lompi a Eros Ramazzotti e Laura Pausini, ca ant arrennesci a essi fintzas a isteddas mondialis, e prus che totu s'ùrtima, a si fai stimai beni fintzas in America, in s'America de su Cabu de Basciu. E in Sardigna? Pop in s'isola nosta 'olit nai Collage de Olbia, chi funt ancora in atividadi, ma 'olit nai prus che totu Tazenda, cumandaus de su cantautori Andrea Parodi, ca in dì de oi abarrat sa truma prus connota e stimada fora de Sardigna. E a sighidura atrus artistas ca faint nasci sa carriera cosa insoru in cussus ca si tzerriant talent, cumenti Marco Carta e Valerio Scanu. E in dì de oi ancora ci nd'at, genti cumenti Okebà, Fellini, Ilaria Porceddu, Luna Melis e mancai sardu a metadi, Mahmood. Su pop, sa musica popolari o ligera chi 'obeis, est bia e si fait stimai beni in Sardigna puru. E seus ancora in cumpangia de Tore e de Tanino de sa truma Janas, seus fueddendi de fueddus, de musica, fintzas de cumenti sa musica e is sonus funt diferentis fintzas de cantzonis in su cadasciu, no, ca ogna tanti mancai s'arreguaus calincuna cosa e custa cosa candu est su momentu giustu ndi dda bogaus Dd'acabaus de cuncordai, dda infroriaus, cumenti nant medas, e dda poneus, dda fadeus connosci a sa genti. E eus nau fintzas ca su messàgiu e is fueddus funt de importu. Nc'est unu fueddu in in sa cantzoni de 'osatrus, in sa musica de 'osatrus, ca est bischisende. Poita est de importu custu fueddu? Ite 'olit nai custu fueddu? Ca est unu fueddu chi deu non connoscia. Bischisende si andaus a badiai fintzas in su su vocabolariu sardu non ddi est, però tenet unu significau chi totus meda zente chi mi biet in istrada connoschent, bischisende dda connoschent in totu sa Sardigna. Bellu meda. Cioè Mancai no ischint, a bortas mi nant, ma custa cantzone chi seis bosatrus chi dda cantais, deo dd'iscurtu meda ma no ischiu de chie fuit. E mi nant, ma ite cheret narrer bischisende? E bischisende est, cheret narrer semplicemente sorridendo. In italianu si iat a nai sorridendo, arriendi, però, no? Si. Prus che arriendi, su sorrisu, eh, no? E quindi est unu termine chi, comente at nau issu, est paghissimu usau, anzi, fortzis deu non dd'iu mai intendiu mancu deu, e quindi est stetiu usau propriu poita est unu foeddu chi destat finzas meda curiosidadi, oltre a sa canzoni chi est una bellissima canzoni a pareri nostru, non po si 'antai però. No no no, e beh, ognunu scit su Est fortzis su branu chi chi si rapresentat de prus poita est su prus connotu de su gruppu nostru. E oltre a cussu zat propriu curiosidadi su fatu chi ognunu chi ti biet, ma ita cheret narrer Bischisende nois subitu a spiegare. Si iat a nai in italianu unu neologismo, no? Calincuna unu fueddu chi a primu no nci fiat. E fortzis poita is sardos funt abituaus o funt tristus o funt o arrint a scracaglius, cumenti narat cuddu, quindi sa 'ia de mesu no s'agatat, e 'osatrus dd'eis agatada cun d'unu fueddu. Ma deo pentzo chi como dd'ant fintzas atzuntu su vocabolariu sardu. Si, sa Treccani sarda, is tres cais, is tres cais sardus, su ditzionariu, no, mancai s'agatat, certu, certu. Un'atera un'atera cantzone chi chi su testu Chinghidos, fintzas Chinghidos unu pagu lassat unu pagu ite cheret narrer custu Chinghidos. A propositu de sos de sos branos chi teniaus in su Callassiu, su Callassiu, bravu, in su Callassiu Unu de sos branos est custu Chinghidos, sighidu. Chi nd'eus bogau a foras dopo tantu tempus, una de is primas cantzones chi eus fatu. solu naraus a livellu de boghes E poi rivisitada comente comente sonais immoi. Comente seus oi noi, si. E cussa ddi est arreguada poita, poita candu dd'eis scrita mancai segundu 'osatrus no fiat, nareus, no no ddi minesciat bessì, no, fiat ancora de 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 cuncordai unu pagu, inveci immoi est su tempus cosa sua, no. No no, nois como dda cantaus finzas a candu feus Ca dd'eus adatada fintzas po dda porri fai in cuncertu eccetera. Giustu, è giustu. E comunque est presente su, cioè su video est in ziru, quindi Ah, eus fatu fintzas unu video. Bie già. Dd'iat unu video, est bravu. Aciungeus un'arroghededdu. Dd'iat unu video. Aciungeus un'arroghededdu. Mi praxit custa cosa, e totu, dogna tanti si scuberrit cositeddas. E depo narrer fintzas meda bellu, segundu me. Bene, beni meda. Sempre po non mi 'antai. Po no ti bantai, deu su cumprendu. Invece 'ollu torrai pagu pagu a goa, poita no dd'eus nau, e seus partius subitu de su genere, de s'etno pop, de cussa chi est sa musica de 'osatrus, de s'importu de is fueddus, de importu de s'importu de de is sonus. Torraus a goa, ocannu 'osatrus festais trent'annus, trint'annus de carriera, no, trint'annus funt medas. Cumenti est nascia custa esperienza, cumenti cumenti eis inghitzau, eis scioberau de si ponni impari e de e de cumentzai a cantai? Allora, deo nau custu, sa 'idda nosta chi est Seneghe, cantant quasi totus, de sos pipios piticos a sos mannos, in bidda ddi est unu carrasegare particolare inue si cantat a ball si si ballat e si cantat a balle a ballecantu propriu ddi nant custu no, ddoe funt battoro battoro omines chi chi cantant in sardu a ritmu de ballu de ballu sardu. Ah, bellu. E quindi de ingui naschet sa sa passione. Certu. E infatis calincunu branu nostu cuntenit fintzas unu acennu de propriu de custu de custu ballecantu chi faint in E quindi si seis atobiaus e eis nau, va bè, nc'est custa traditzioni, cumentzaus nosu, poita no fadeus una bella truma de de chi chi si poneus impari e cantaus. Sì, calincunu de nosu teniat unu paghiteddu de esperientzia fintzas Deu, per esempiu, isse e calincunu ateru de nois puru. A livellu polifonicu, de pitzocheddos, no? Si, andaiat fintzas in polifonica, quindi unu paghiteddu de esperientzia de de polifonia dda teniaus, capito? E quindi. E quindi seus atopaus a pari, comente apu nau a s'incomintzu e eus detzidiu de de formai su gruppu. De formai su gruppu. Cumenti mai, si ddu potzu pregontai, eis scioberau custu nomini, Janas? Su nomini Janas est unu nomini de importu, poita est unu nomini acapiau a sa traditzioni, a sa cultura sarda, unu nomini Forti meda, poita aberrit unu mundu, no non feti, nareus, unu mundu de archeologia, unu mundu de storia, unu mundu de traditzioni, est unu nomini grai de portai in giru. Cumenti mai eis scioberau custu nomini? Nois eus scioberau custu, cioè, in mesu 'e tantus su chi s'est praxiu de prus est Gianas. Ndi teniais una pariga, fiais scioberendi aintru de una pariga. Deu m'arregordu, cioè, ca Gianas trint'annus fait, si, denominaus Domus de de Gianas e totu cantu chi chi cheret narrer streghe o fate ancora non le scumprendit. Eh cioè mancu deu. Cioè meda non ant cumprendiu e quindi s'est praxiu custu nomini. Poi pustis nd'at bessiu tantos ateros va bè no non cherzo fai publicidadi però Gianas como esistit finzas in in sas naves de sa Tirrenia po ndi nai una no. Si ma naraus naraus soprattutto ca sos branos sos primos branos chi eus fatu chi ocannu seus torrende a eus torrau a proponnere eccetera. Beh, in trint'annus eis scioberau Allegaiant propriu de de personaggios Contos de foghile, si si certu, contos de foghile, beru. Capito, tipu Baborcu, sa Reiulta che chi est s'istrega, su folette cuadu, sunt tutti funt totu personaggios naraus de de sa de sa mitologia, de sa mitologia sarda. E quindi sos primos branos soprattutto chi faiaus, sos primus, su primu periodo, sas cantzones nostras funt propriu cumpostas cun cun s'idea de su de sa mitologia. Ci fiat calincunu de 'osatrus prus apassionau de is atrus de de propriu de custa de custus temas o fiais totus ca pentzaiais ca si praxiat custa cosa e dd'eis scioberau cumenti tema iniziali? Si, no, s'est praxiu subitu a totus, quindi Bellu, bellu, mi praxit meda. Comente praxiat a nois, fuit una una novidadi po su, fintzas po su, po chie s'iscurtat, no, custas cantzones. Beh, certu. Originali meda, in su sensu ca nemus ndi fueddat, is atrus mancai fueddant de protesta, nci fiat chini fueddat de protesta, chini fueddat de de sa vida de ogna dì. Non chi nesciunu dd'iat mai fatu, però naraus propostu comente dd'eus propostu nosu in in d'una crai naraus corale eccetera Fiat una nova. Funtzionat, quindi. Bellu meda. Sa genti at apretzau de subitu, eis cumentzau de subitu a girai, andai arreu po sa Sardigna. Deu ti nau, su, deu m'arregodu ancora su mesi chi eus cuminzau, fuit su su mesi de de Sant'Andria, quindi novembre po chi no est Si seus agataus a pari e cuminzaus a fai calincuna provigheddas in in domo nosta naraus no, faus una pariga de boghes e sa cosa s'est prachia finzas finzas de subitu. Poi a pustis de de u' annu chi chi eus provau custa una un'agenzia s'at propostu a fai cuncertus cun unu gruppu famosu in Sardegna, nois nois fiaus solu. E ddu podeus nai chi fiat custu gruppu famosu? Si, si, unu gruppu famosu funt sos i Tazenda, s'ant s'ant acostau. Acumpangiai i Tazenda in su tour. Nois aperiaus is cuncertus de issoro, issoros fuint nella breccia dell'onda cumenti si narat. Si, fiant propriu in prena, no? E s'est creau finzas cun issos unu rapportu, naraus. Chi ancora sighit, tra l'atru. Chi sighit, poita infati Gino Marielli s'at iscritu diversos diversos branos. Diversas canzonis. Custa est una cosa bella, insoma, est abarrau s'acapiu cun issu. Si, si, e ancora seus collaborandi, si. E quindi eis cumentzau de inguni. Est cumentzau e poi eus pentzau, ma iscurtande finzas sos ateros in cussu tempus ddi fuint po narrer Cordas e Cannas, Tazenda e non medas però eus nau, poita no provaus A chi ponni in mesu finzas calincunu istrumentu nois puru. Certu, cumenti si narat primu, certu. E come tantu ddi fuint, calincunu de nois fut giai musicista, quindi est cuminzada. Poi chi at imparau a sonai sas launeddas, chi at imparau s'organetto, chi a sas percussionis, chi a trunfa e cant'atteru, quindi Seus arribbaus a innoi. Seus arribbaus, dopo trint'annus seus ancora. Seus ancora innoi, seus ancora, seis ancora innoi, bellu meda. E immoi est tempus de si castiai unu videoclip. Ed è finalmente a te che scrivo la mia pop song come un'antica lettera d'amore sperando che questa mia ti trovi bene in salute nel corpo e nell'anima avrei tante cose che vorrei dirti ma poi non è facile questo lo sai anche tu. Che quando mi pensi io ti sento vicino a me, anche se tra di noi c'è un oceano d'amore, sperando che questa mia ti trovi innamorato come se fosse il primo giorno. Avrei tante cose che vorrei dirti, ma poi io ti dico soltanto che sei per me. Se ses su beranu tue ses You're like the moonlight You're like the moonlight tue ses You're like the moonlight. Ed è finalmente a te che canto la mia pop song come fosse una lettera dalla guerra sperando che questa mia Ti trovi forte così come quando sono andato via. Avrei tante cose che vorrei dirti, ma poi io non posso e non riesco a parlare. Oh no. Se ses su beranu Tue ses You're like the moonlight You're like the moonlight Tue ses You're like the moonlight Ses su beranu Tue ses su beranu Tue ses You're like the moonlight You're like the moonlight Tue ses You're like the moonlight You're like the moonlight Ed è finalmente te che scrivo la mia pop song. E seus ancora in cumpangia de sa truma Janas, anzi de duus rapresentantes de custa bella truma ormai storica, trint'annus de musica, no est de totus a nai trint'annus, eh? Trint'annus est unu bellu numeru, tundu tundu poi, insoma. Si. No, certu ca no est pagu. Certu. No est pagu. E fiaus fueddendi de cumenti est cumentzau, de su fatu ca eis decidiu de si ponni impari, eis cumentzau a fai a fai calincunu concertu, eis acumpangiau una truma de importu cun sa cali seis ancora acapiaus chi funt sa truma Tazenda e e quindi insoma eis cumentzau a girai. Cali fiat sa reatzioni de su pubblicu candu artzaiais asuba 'e su palcu? Unu unu gruppu chi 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 fiat unu gruppu de boxis, sa genti fiat, cioè potzu immaginai in is pratzas, cioè Su coro po nosu est unu coro in cresia, no? Unu coro, cumenti naraus, in in atras ocasionis, cumenti podit essi su su carrasciali in in Seneghe, cumenti podit essi is festas traditzionalis nostras, però de biri unu gruppu, unu coro asuba de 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 unu palcu fiat una cosa unu pagu aici. Cumenti fiat sa primu reatzioni de sa genti? Ma sa cosa chi mi 'enit a conca subitu est ca A diferentza de sos coros chi magari intendeus su coru nuoresu e tantos, nois si distinguiaus, fiaus u' pagu meda diversos de sos ateros coros, poita cantaiaus in unu modu diversu de totus sos ateros, nonostante cantaiaus cun cun battor boghes mistas no, però fut meda ma meda diversu, quindi sa zente abarrat, e custos de aundi essint a foras? Cussu fia domandai, 'olia cumprendi propriu cussu, sa reatzioni de sa genti. Su primu, naraus, su sos primos ammiradores, naraus, poita tocat a narrer sa beridade, est propriu su pubblicu de Seneghe, cioè nois in sa 'idda nostra s'ant sempre crèfiu bene Poita nant a bortas nessuno è profeta in patria, inveces nois s'ant sempre acoltu bene, sempre ammirau, sempre portau, si, propriu cun ammirazione. Beniant a si biri fintzas in is atras biddas, si sighiant. Fuint sos primos. Custa est sa cosa prus bella, no? Custu tocat a ddu narrer, propriu Ddis torraus gràtzias, saludaus is amigus de Seneghe, is compaesanos. Saludaus siguramente, certu, ma. Chi tra l'altro eus fatu unu cuncertu po Sant'Antoni in bidda e s'ant aclamau de su primu finzas a s'urtimu minutu. Est stetia una cosa bellissima veramente. Beh, seus fueddendi de una bidda innui is traditzionis funt medas, Funt bias ancora, si. Nci funt traditzionis bias e quindi insoma fait prexeri. Deu cheria nai fintzas calincunu, candu eus comintzau, si su pessimista ddi est sempri, in dogna 'idda. No, no ammancat. Unu o duos annus si lassu poi Mi dispraxit po custu pessimista, seus trint'annus impari. Saludu a su pessimista puru chi ancora s'agatat. Mancai dd'at nau po si stimollai puru. Bravo, e tocat sempri a castiai fintzas is criticas in d'u' atra manera. Infatti l'apu nau. Bravo, bravo. Bischisende dd'apu nau. Bravo. Ma custu no cheret narrer ca est stetiu fatzili, eh, poita su percursu no est stetiu fatzili po nudda, anzi, est stetiu fases ua est stetiu meda pagu fatzili, però nois sigomente fiaus detzidius a portai innantis e ancora ancora seus inoghe cun su propriu entusiasmu de prima. Bellu, bellu, cussu non depit ammancai mai, poita insoma, mancai fadeus a mannus, no, a pustis de trint'annus a chini tenit, non ndi teniat familia, imoi tenit familia, tenit fillus, tenit traballu, tenit atera cosa e quindi, però sa cosa giusta est abarrai sempri deretus. Deu seu curiosu però de sciri de intrai unu pagu in su mundu de is Janas, no, e de cumprendi fintzas candu provais, s'atobiais una 'orta a sa cida, una 'orta ogna duas cidas, sceti candu nci funt is concertus, e cumenti nascit sa musica de 'osatrus, de de un'idea de calincunu chi arribat e narat, fadeus, podeus scriri una cantzoni asuba de custa cosa, podeus provai a fai calincuna cosa noa, cumenti est? Vabbè, a s'incomintzu naraiaus provaiaus meda ma meda, eh, poita. Fiat prus giòvunus puru, nci fiat prus tempus. Prus giòvunus, si. Eh si, prus tempus, tra virgolette, cumenti si narat, poita insoma. Eh, eis inghitzau a mannus, tocat a nai custu puru, insoma, no eis inghitzau de pischellinus. Chi teniat deghiot'annus, chi ndi teniat bintinoi, chi ndi teniat baranta, comunque. Comunque fuaus, no fuaus certu de Pitzocheddos, comente si narat, però. Però sa prima sa prima fase propriu de de su gruppu est stetiu cun provas meda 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 intensas. Nosu si bidiaus tres bortas sa chida ma po oras, provande semper finzas po po si connoschi, po s'afiatai, mi Certu. Teneis unu logu de 'osatrus, unu logu chi ancora est cussu innui provais Me no, deu eus cambiau diversas Certu, est normali, in trint'annus iat essi bella puru. Comente apu nau prima, nois provaiaus in domos nostras, una 'orta in domu, una 'orta in domu de unu, una 'orta in domu de s'aturu. Sutzedit cussu puru, certu, s'incominzu. Poi, como va bè, teneus una Una sede. Una sede, una sala prove. Boa, si. E cambiai, podeus tranquillamente Candu feus sas provas fintzas cun batteria e bassu. Totus sos musicistas chi. Podeus atrepai cantu chereus ca no ca no isturbat a su 'ighinau. Bravus, poita su bixinau poi a sa fini si segat sa conca puru e narat, ma custus Janas bravus cantoris però a bellu a bellu. Tropu rumori, tropu. Seis in dexi, aici mi si nau, cincu Janas, prus cincu boxis, nareus aici, prus cincu musicistas. Meda, meda meda bravos, aiat s'unghidu. Eh, zente chi collaborat de nois, ndi mentu, allora, intantu cherzo mentuai fintzas sos ateros Mi parrit giustu. componentes de Vai, de su tempus ddu podis fai cumenti. A comintzai de Mondo Trogu, Sebastiano Cubeddu e Toru Usai, E poi ddus eus a connoschi da como. Chi funt sos seneghesos doc. Oh, nci funt tropu pagu cubeddus in sa formatzioni, eh? Ita est. Eh, unu unu ddu seberai. A su mancu depis agiungi su tres o cuatru. Seus abarraus. Po essi seneghesus cumenti si 'olit. Eh si, e quindi. E musicistas chi funt? Musicistas funt sos Marco Coa chi issu fintzas fait arrangiamentos de sas cantzones, mancai. Curat totu sa parte artistica. Curat sa parte artistica ma proponit fintzas cosa cosa cosas de cambiai candu est possibile a ddu fai. Poi ddi est, teneus a Tancredi Emmi chi est su chi sonat su bassu, chi cussu collaborat de tantos annus seigh'annus cun nois. Eh si. Tantos annus chi collaborat cun nois, poi teneus a s'organettista Gian Silvio Pinna, poi como. Ludovico Sarai. E Ludovico Sarai sa sa batteria. Si. Ddus eus nomenaus totus? No. Nd'amancat unu. E chi ddi amancat? Su chitarrista. Ah, e ddi est ddi est fintzas Lorenzo Lepori. Lorenzo Lepori. Ah beh, unu caru amigu miu, certu, ddu salutaus. Totu. Totu musicistas serios e preparaus puru. Ecco, sa pregunta est custa, cumenti si fait a ponni impari, a tenni impari dexi concas? Dognunu 'onat su suu. Cumenti naiat cuddu, dexi concas. Dexi berritas. Dexi berritas, in custu casu dexi berritas. No, e va bè, s'acordu ddi cheret poita si s'arresonat de grupu sa decisionis chi si pigant. Funt democraticas, ddu est sa democratzia, o cumenti in meda grupus ddu est unu chi decidit unu pagu de prus? No, no, solitamente nois discuteus, certu chi a bortas dd'est chi est prus pagu de acordu, però si arresonat de grupu, ecco poita nois seus ancora inoghe a nd'allegai, ca poita in trint'annus eus sempri arresonau de grupu, non de personas singolas, e quindi sas decisionis si pigant a volte a bortas fintzas diffitzilis, Certu, est giustu. Però si si detzidit in gruppu sa decisioni est cussa e si portat a innantis. Castiai ca 'ollu aciungi, no custa est una cosa bella poita no est in dogna gruppu chi est chi est aici, no sciu chi ddu scideis però nci funt gruppus innoi certu est unu gruppu ma ddu est unu chi est pesat sa boxi de unu pesat unu pagu de prus de is atras e quindi insoma po mei fiat sa curiosidadi puru, poita poi non seus totus ugualis, eh, seus totus diferentis e dognunu aciungit unu arregheddu No, po fortuna nois ascurtaus su pareri de totus naturalmente, però poi una decisioni andat pigada. Eh, andat pigada, E quindi bella o mala Pruschetotu candu si fueddat de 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 discus, de fai, de musica, de de progetus. De progetus, certu. Est giustu. Deu pentzu chi siat comente una squadra de chi giogat a pallone, no? Si, però cuddu est s'allenadori, eh. E cuddu est s'allenadori, beh, certu. De s'allenadore però si podet esser s'allenadore prus bravu de su mundu, ma si non ddi funt sos giogadores Custu est un'ateru gropianti. Chi funt chi andant de acordiu. Custu est un'ateru gropianti chi est fendetore, si non dd'iat zente chi no. No, vabbè, naraus ca si s'iscuadra andat bene, mi 'enit a conca como su Casteddu. Si. Su Casteddu sos giogadores ddi funt, ma probabilmente non funt istimolaus bene, quindi nois Fintzas a su mesi de gennaiu. S'istimulu nois dd'agataus dd'agataus sempre in su chi feus. E dd'agatais aintru de 'osatrus etotu. Esatto, circaus sempre. Una squadra chene allenadori, si podit nai, no? Esatto. Janas, una squadra chene allenadori. Seus totus giogadores e totus allenadores. Bellu meda, bellu meda. E non sceti fueddus, non sceti musica, ma fintzas su chi est scritu e biu. E fintzas sonau, poita no cun sa rubrica Iscritu e sonau. Agiu fatu cussu discu po cosa apia gana di contammi così cumenti sogu e d'ammentammi chi c'è sempri dentro di una voi ma ti ndi bogat unu camminu più intimu. Agiu trabagliadu sempri con un gruppo e cussu trabagliu est stadu Pensare a s'ora. Una de las raxoni est stada la gana di di fai logu a di fai spatziu a la sensazioni e no alla raxoni, di di aciapai una connessione cun i sentimenti e cun la peddi. La cosa più importanti est stata trabagliai a e ponni impari i bissoni para cussu trabagliu, i musicisti e Eva Piredda chi m'at accumpagnadu in totu cantu su protzessu fotograficu. Emu trabagliadu cun un'armonia casi miraculosa. Est stadu fruchu difitzili chi candu ti occupi di tutti canti i livelli della produzioni non sempri ridesci ad arrivì a tutti canti i bassoni chi avi volutu. Tziccare u sonu est stata la cosa più importanti agiu tziccadu un'ambienti musicali pa dogna canzoni pa definì un'universo. E volutu contai una storia cun mama mea e mia figliora all'inizio e alla fini. La canzoni alla chi sogu più liada est L'amore son stagioni chi faveddat un pogu di di ru profumu, di di sensi. Custa canzoni m'at agiudatu a ammentammi chi la sensazioni est la manera per per ammentati li cosi, no, non solo la mente, lu ragionamentu. Daboi d'aver pensadu a a un di Barauri e. empatica, è stata una paraula che m'at agiudadu a definire cussu universo di sensazioni, di peddi e di sensibilidadi. Abemus tzircadu di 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 criare di fai un'esperientzia, no emus fatu un CD traditzionale e emus fatu otu casciurinas, emus fatu una casciurina po dogna cantzoni, otu cantzoni, otu casciurini a drentu de una cunfetzioni di tera. Avia gana di contammi così cumenti sogu, d'ammentammi chi c'è sempri dentro di una voi ma ti ndi bogat lu camminu più più intimu. Custa est stata sa arraxoni chi chi m'at fatu cumponiri u miu primu album solista. E seus ancora innoi arrexonendi de etnopop, de de cumenti fintzas una truma cumenti cussa de Janas tengiat giai trint'annus de atividadi, in trint'annus de cumenti narat de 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 acua nd'est passada, de cosas ndi funt sucedias e e cumenti nai est normali puru chi una truma mudat, mudat sa manera cosa sua, seis arribbaus a essi in cincu formatzioni, prus is atrus musicistas, insoma una bella crica, eus nau fintzas cumenti si ponint impari sa democratzia chi est aintru de de custa truma e fintzas ca però is decisionis 'olint pigadas, aici est. Fadeus unu girixeddu, poita 'osatrus eis tentu fintzas manera de andai a sonai foras, fora de Sardigna, eis fatu fintzas esperientzas in continenti, contaisi calincuna cosa, s'arregordais ita est sucediu, cumenti andat, insoma, cali funt is esperientzas prus bellas? Sa prima, forsis sa prima esperientzia chi apu fatu foras est, seus andaus a Roxy Bar de Red Ronnie, seus andaus a a cantai propriu innia E innui s'est registrada custa cosa? In Bologna. Ah, beh certu, scusa, de berus, issu est bolognesu. Una famosa trasmissioni. Si, si, non mi dd'arregodu, eh. Innui funt de, naraus, grupos importantes. De livellu, certu, si, si, si. Ma issus funt giai a unu livellu. E nois comunque seus andaus etotu. Seus andaus. Crepa crepa cumenti nant calincunu seus andaus. Certu. Eh, contaisi custa cosa, cumenti est andada custa esperientzia? Allora, eus mandau su materiale, sa trasmissione, visionada direttamente de Red Ronnie, e dd'at incuriosiu sa sa cosa e s'at tzerriau a partecipai a sa propriu sa trasmissione. E infati a proposta de Red Ronnie iant, no isciu si si nd'arregodais de cussu cuncursu chi iant fatu IT Tour, eh. Nois fiaus andaus, fiaus partecipendi cun Sardegna, fiaus passaus in finale, fiaus andaus a Palermo a cantai po sa po sa finale. Una cosa, unu pubblicu, non ti nau cantu. Innui si fadiat custu cuncertu? A Palermo. E innui però, in. Sa zona propriu no non m'arregodu, comunque sa zona 'e su portu. A palas de su portu. A palas de su, eh. Genti ndi ddui fiat? Era una marea de genti, non si contant. Dd'iat zente meda in Alghero candu dd'eus fata sa selezione. Esatto. E in Palermo. Quindi ddui fiat una selezione regionali, nareus aici, e sighidu 'osatrus iais bintu sa selezione regionali. Esatto, fiaus andaus in finale e su gruppu chi iat bintu cussa cussa finale fuint i Negramaro. Ah, insoma, gruppixeddu aici. Chi fortzis unu gruppixeddu. Gruppixeddu, insoma. Bint'annus fait fuit. Eh si. Fiant propriu inghizendi issus, issus fiant propriu inghizendi. Si, funt partius de inguni, infatis Penso chi ocannu issos puru fetzant non sos trint'annus ma sos bint'annus. Si, si, mi ddus arregodu beni si chi sa carriera cosa insoru, fiant, deu puru apu tentu manera de ddus atobiai e fiant propriu pischellinus, ant fatu unu bellu, funt bravus meda, ant tentu però unu grandu manager puru, anzi una grandu manager chi ddus at lanciaus, quindi meda 'ortas custa cosa 'olit nai fait sa diferentzia puru eh. Certu ca dda fait. Però deu, cioè, sciu ca, insoma, in calincuna manera 'osatrus eis collaborau fintzas cun d'unu magu, no? Nois, nois teniaus unu magu in familia e non l'ischidiaus. Va, ma narami tui. Ses, ma como ddu contaus comente divertimentu, sa sa dia non fuit tantu divertente, insoma po po mei est stetiu finzas sa dia divertente, poita fuaus in d'una partza innui ddi fuit zente meda Fatu su cuncertu nostru, totu benissimu. A fini cuncertu s'ant tzerriau a fai un bis, no, cumenti si fait a bortas, sutzedit chi fai su bis. E cumintzau sa musica cun totu su fumu in su parcu, pariaus. Certu puntu unu de nois lantziat de de su parchettu inue b'est sa batteria a a a su parcu inue cantaiaus. Ispariu. S'est sfundau unu taulone, una tavola de su parcu. Ispariu. Est ispariu. E totus aplaudende, pensende ca ca fuit una. Unu spettaculu, arroba de su spettaculu. Una cosa, invece fuit ispariu. Speciali invece. Ma si si fut ingotu puru. Eh si fut ingotu. Eh va bè. Unica costola si est inclinau. Si. Infatti deo candu apo intesu su sonu apo nau, ite sutzedit? Chi seu pigau subra su parcu, mi seu incarau po biri, poita fut unu parcu finzas artigheddu, eh. Mi seu incarau apo nau, ite ses fendi inguni? E issu m'at fadiau, ma bai toca. Est sutzediu cussu puru. Però. Ma ndi sucedit. Est bellu a ddu contai. In is palcus, in is palcus cosa nosta non ndi sucedit. Nc'est unu logu chi prus de is atrus, a parte sa bidda de osatrus, s'est abarrau in su coro innui seis andaus a sonai? Nc'est unu chi ndi depeis scioberai unu, eis girau meda in totu sa Sardigna, cantu cuncertus eis fatu, ddu scideis? Medas. Trexentus, cincuxentus, cuatruxentus, Sa Sardigna zirada in lungu e in largu, poi cunsiderande comunque in meda in meda zassos seus cantau finzas tres o bator 'ortas o chimbe puru, cumenti podet esser per esempiu sa 'idda nosta Che donni annu si Eh vabbè, ma diat ateras ateras biddas puru. Ateras biddas, si. Eus cantau fintzas bator 'ortas, chimbe 'ortas. Eh, nc'est unu logu chi chi est abarrau in su coro de osatrus, innoi andais, candu si zerriant, andais sempri cun prexei. Allora, premittu ca andaus cun prexeri in dogna logu, certu, però su fatu chi ti zerrint prus de una 'orta, certu ca ti fait ti fait praghere, narat ca propriu ti cherent propriu bene. Bellu. Uri per esempiu, est una de custas. Sa zona 'e Sassari, no? Custa 'idda, si. Furtei, sa zona 'e Casteddu. Insoma, nci nd'est giai unu po in dogna provincia. Esatto, si, si. Si 'oint, si stimant, ocannu puru tzerriaus Gianas ca si fait prexeri. No chi sos ateros non s'ant crèfiu beni, voglio dire, però naraus, de custa bidda s'ant tzerriau prus de S'ant apretziau prus de. No, ma non fadeus diferentzias, però nc'est, nci funt logus, deu po nai tengiu logus chi mi funt abarraus in su coro, chi nau sempri, candu mi tzerriant ingui andu sempri cun grandu prexei, andu cun grandu prexei in dogna logu, però sciu ca ingui seu in familia, nareus aici. E fueddendi de familia, osatrus seis unu pagu familia, poita osatrus seis fradis, Non seus fradis, non paret, però. No, est berus, eh, gemelli diversi seis. Gemelli diversi, est stetiu adotau issu. Mancai siat nasciu prima de issu. E cumenti, cumenti si fait custa cosa, cumenti abarrais Poita deu puru tengiu esperienza, deu puru sonu cun fradi miu, quindi sciu ca sciu is cosas mias. Andais de acordiu, certais, candu. Candu ddoi at de certai, certaus puru. E is cosas de familia no intrant in su in su mundu de sa musica. Assolutamente. Guarda, po fortuna sas cosas de familia funt sempri abarradas a foras e cussu est una formula importanti po andai innantis. Nareus, teneus, de essi teneus duus carateris abbastanza diversus però Deu su caratere bellu, issu no. Seu brullandi. Teneis invecis po po abarrai a sa musica live, no, candu sonais in su cuncertu, s'atobiais, arribais inguni, teneis una cosa chi fadeis sempri prima de cumentzai a sonai? O artziais in su palcu e boh? Non nc'est unu rituali, una cosa magica, fueddendi de No, dd'est calincunu de nosu chi, ma fortzis po prus Po unu rituale, prus de unu rituale est prus unu fatu de cuncentratzione, chi si isolat a unu chirru e aspetat s'incomintzu de su, però fortzis no est mancu rituale, est No, no, però est est de importu artziai asuba de su palcu mancai cun sa serenidadi giusta, cun sa trancuillidadi giusta, seis de cussus chi arribant chitzi in su logu, si praxit. Assolutamente, sa puntualidadi est una cosa chi chi nosu eus sempre tentu, nosu arribbaus prima possibilmente de sos ateros puru. E custu est unu modu fintzas po candu ses puntuale tui po fai arribbai sos ateros puru puntuales. Problema de custu genere non nd'eus mai tentu, si non po calincunu episodiu chi chi est sutzediu ma involontariamente. No, no, e certu, est est fintzas una chistioni de prof, custu no est su traballu de osatrus, osatrus in sa vida fadeis atera cosa, però torraus a nai sempri. No esistit po esempiu chi tui fetzas una riunioni, una prova, chi naras A sas oto e mesu si comintzat e deo arribo a sas noe, no. No. Ddoi at calincunu prus ritardatariu de nois, Senza fai numenis. Pro de noatru non fetzeus numenis, però. Però in linea di massima teneus sempre sa puntualidadi cumenti obietivu. Eh, unu pagu s'acapiat fintzas sa chistioni de sa democratzia, no, est una chistioni de rispetu, in su sensu ca seus seus in medas, totus teneus cosa 'e fai, circaus de s'atobiai a s'ora giusta. A bortas cumprensibili puru su ritardu, poita nois ddu feus po passioni, però ognunu de nois tenit su triballu suu. Andat beni, si praxit andai a castiai is contus chi ant fatu sa storia de custu generi e ddu fadeus cun Contixeddus. Est capitau finas chi nci siat stada, non si fessint cumprendius beni capo banda e s'orrestu 'e sa banda e a s'atacu de su cumentzu 'e sa cantzoni, de sa de sa melodia, un'orrogu 'e sa banda sonat una cosa e un'orrogu 'e sa banda ndi sonat un'atra. Po sa genti chi magari non cumprendiat su chi furint fendu pariat a fine una cosa bella poita ant fatu is cumplimentus a fine brano ant nau bel pezzo. E seus ancora innoi in su programma cosa nostu arrexonendi de musica, arrexonendi de vida, arrexonendi de fueddus, de esperienzias, de tradizioni, de magus, de genti chi nd'arruit, si segat una taba, nd'arruit, fait sa magia e totus The show must go on, narat cuddu, no, tocat andai ainnantis, poita poi cussa, ma s'assicurazioni poi dd'at pagau, est sucediu una cosa. No, non sucediu nudda de particolari. Beh, tres costas ora ca s'est segau. No, Tore est su solitu esagerau. Oh Tore, dai. S'assichidu ant pagau, dai. S'assichidu, a su mancu s'ant cumbidau. Eh beh, cussu senz'atru, cussu sempre. Bosatrus eis fatu fintzas meda collaboratzionis, nd'eus fueddau, insoma, m'arregodu fintzas una collaboratzioni cun d'unu DJ chi at fatu unu remix. Est beru, est beru. Est berus? Chini fiat? Giangi Cappai, no? Giangi Cappai, si, si. Giangi Cappai unu nomini de importu de sa musica, teneus eletronica sarda e partendi de innoi de Casteddu, de ciao, de Aristanis, scusaimì, deu seu sempri sa conca. Ma eis fatu fintzas po Una bella pariga de girus, de datas, fintzas cumpangia a una boxi de importu de sa musica italiana chi est cussa de Antonella Ruggiero. Ita s'est abarrau de custa esperientzia? Ita s'at lassau? Poita issa, insoma, su livellu professionali est artu meda, est una boxi. Beh, seguramente issa chi at tentu naraus meda sucessu candu candu cantat cun Matia Bazar E a nois si pariat una cosa ispantosa, no, naraus ca una cantante italiana chi cantat finzas in sardu, poita issa cantat cun nois e nois canteus is cantzonis suas impari cun issa, quindi est stetia una una bella esperienza, bellissima esperienza. Ah ecco, quindi 'osatrus cantaiais is cantzonis suas Si. E issa cantat is cantzonis de 'osatrus, is testus. Acumpanzaiaus is cantzonis chi chi fiat issa candu sonat e cantat cun su Matia Bazar e poi issa intraiat cun sa cantende in sardu is cantzonis nostras, quindi fut una cosa pagu Una bella esperientzia dai, est. Ispantosa, dai, comente apo nau prima. Certu, e eis ovviamente custa cosa andat preparada, 'oliat preparada, de essi provada, de essi fata beni. A livellu propriu umanu, nareus aici, no, cumenti si narat in italianu, e ita s'est abarrau de custa esperienza? E professionali puru, poita poi, torru a nai, issa. Sicuramente unu bellu unu bellu arregodu, poita comunque, cumenti fut nande Tore, est una cantante de unu certu livellu, livellu internatzionale puru, si chereus E cantare cun unu artista diaici non ti podet che fai praghere, no? E quindi s'arregodu no non podet esser chi no si no bellu, capito? Certu, E poi su fatu propriu chi epet cantau sas cantzones nostras, custu aumentat ancora de prus sa sa gratificatzione, naraus, e su Est abarrau su raportu cun issa, in su sensu, ogna tanti si intendeis e si tentu manera fintzas de sighì a si praticai. Allora, nosu eus fatu duos tour cun issa E poi naturalmente sas cosas cambiant, ognunu torrat a pigai sas po motivos chi no nd'ischis ca in sos grupos in sos grupos in su mundu 'e sa musica sutzedit de totu. Certu, totu mudat. No no si cioè sas istradas sunt sempre apertas Si serrant si torrant a aperrer, quindi non non ddoi at mai una unu motivu validu, cumprendi, de de. Cumenti fiat nasciu custa collaboratzioni? In su sensu, chini est chi dd'iat, si dd'iat circau issa, dd'iais circau 'osatrus, nci fiat stetiu. Dd'eus proposta nois. Ah. A custa, poita non provaus a fai una cosa, poita sa. Sa 'oghe s'ispirada, poi issa est una paghitzedda apassionada puru de sa musica sarda. Si? Ah ecco. Fintzas ti cantat Non poto reposare, ti cantat ateras ateras cantzones, s'Ave Maria in sardu ti dda cantat. E quindi dd'est prachiu propriu su su modu chi teniaus nosu de cantai e de. Si connosciat. Aiat cumprendiu ca podiat ca podiat funtzionai e issa at nau poita no, ddu ddu provaus. Eus provau e. Quindi est bene. Eus fatu custu esperimentu puru, dai. Bellu, bellu, Meda meda bellu e certu. Siguramente chi eus arregodai cun praghere. Coment'est a livellu personali, una persona umili, una persona. Si, abbastanza umili, esigente, comente totus is professionistas, però umili, propriu alla portata, naraus. Ita ita podeus aciungi? Podeus aciungi ca eis fatu ocannu trint'annus, teneis un'idea in calincuna manera de festai custus trint'annus? Nc'est unu progetu, nc'est calincuna cosa a sa cali seis traballendi o ancora totu est de definì, nareus aici? Vai vai. No beh, nois torrende a in custos trint'annos eus fatu Cantzones ndi teneus a bizefas, comente si narat in italianu. Medas, medas e medas. Su cadàsciu est prenu, eh. Su cadàsciu est prenu e nd'eus torrau a bogai a foras calincuna calincuna cantzoni apuntu chi iaus acantonau, chi non si nd'arregodaiat nemmancu s'esistenza e quindi dd'eus dd'eus bogada a foras cun. Tantos tantos branos chi faiaus Modernizadas cun. E ddus eus ripropostos ocannu Cun meda praghere fintzas de de su pùblicu, fintzas cussos prus nostàlgicos chi s'arregodant sos primos annos eccetera. Nois ddas eus propriu fatas cun cun praghere poita eus, a parte chi non podisti non celebrai sos trint'annos, Eh beh certu, non ponende custas cantones. Certu. E poi dovesti preguntare po su benidore, giustu? Eh si, eh si, e cussu est. No, ma andat bene aici puru, in su sensu ca. No, teneus zai cosas zai zai prontas puru, si si chi ancora funt sempre in su callàssiu, zai prontas de de proporre a su A su pubblicu. Chi podit essi cun d'unu discu, cun d'unu progetu, cun d'una cosa noa. Esatto, cosas in. Video cun sa cantzone noa. E mancai atrus trint'annus de carriera, poita no, eh, iat essi bella puru. Deo no, deo massimu bintichimbi. Binticincu. No, comunque sì, sas ideas ddi funt semper e funt zai, naraus, aviadas e si tratat solu de. Non si frimai, si berus, non si praxit a si frimai, ecco. Andat bene, si torraus a frimai e a pustis si torraus po s'urtima parti cun is preguntas de is spetadores. Urtima parti de s'arrexonada de oi cun sa truma Janas, seus lompius a cussu momentu de su programma in su cali deu no nc'intru prus nudda poita is preguntas no no ddas fatzu deu, o mellus, ddas fatzu deu ma deu nau sempri ambasciator non portat pena, poita is preguntas lompint de su pubblicu, de su pubblicu de 'osatrus, in trint'annus nci nd'est genti chi s'at biu, chi scit is cosas, chi s'at controllau, poita poi is ascurtadoris no parrit ma funt atentus, scint cosas chi nosu no scideus e chi nimancu 'osatrus scideis. Unu s'at nau, ma est berus ca eis tentu una discussioni, un'orta una discussioni manna po unu videoclip? Si torrat custa cosa, est berus? Ma mancai non direttamente tra de nois, ma cun su cun chie depiat fai sa sa regia de custu videoclip. Su regista. Cun su regista, animale bellu. Però dai, poi s'est concluida abbastanza bene, dai, no? Si. Eh, dai, finzas calincuna discussione ddi cheret. Mancai nois Indirettamente ddi poi finzas a. No, dd'apu fata deu sa pregunta, dd'at fata su spetadori e deu Eh, ma deu si No arropis a mei, depis arropai, abarra No, no, deu no arropu a nemos. Si, comunque, comente totus is atras cosas, certu sa discussioni ddi funt, ma sa cosa prus importanti est su resultau finali. Bravu, su chi no, certu. Poi sa discussioni, chi ddas fuliaus a pallas, Si nd'ismentigaus, non seus rancorosus cun nemus, non seus mai stetius, no no dd'eus essi mancu in futuru, quindi. E comente est bessiu custu video? Ma est bessiu bellu a su mancu? Su video est bessiu meda bellu, podeus fai, no, non podeus mentuai. No, podeus mentuai chi 'oleus, bai, certu. Maurizio, Maurizio Alis. Eh, ddu saludaus. Ormai ddu connoschiu de tantos Saludi annos, Maurizio, si bideus. meda meda bravu. Chi est castiendisì mancai, chi ddi praxit. Non ddi podeus narrer male de seguru, est unu professionista quindi. E a bortas sas discussiones naschint propriu poita Tui non pois pretendere de cumprendere totu su chi podit cumprendere issu, assolutamente. Ognunu su mestieri suo. Bravo. Dognunu su mestieri cosa sua, est giustu, cioè chini est musicista e chini est regista, est giustu, est giustu. Si podit, però si podit sempri atziai su didixeddu e nai, ma deu custa cosa dda potzu cuntzillai, dd'ia bolli fai aici. Un'opinioni est sempre sempre bene. Certu, andat beni. 'Olis aciungi, Tore, calincuna cosa a custa considerazioni? No, dda serraus aici. As giai nau totu Farde meu. E inveces u'antru s'at iscritu custa cosa, ma cumenti in totu is trumas teneis unu disìgiu, s'iat a praxi, a parti eus fueddau de collaboratzionis bellas, no, cumenti cussa cun Antonella Ruggiero, eus fueddau fintzas de Tazenda, de cumenti seis amigus cun issus, cun Gino, insoma ca saludaus. Ddu saludaus, certu. Nc'est unu disìgiu, una cosa chi naras, bah, chi podia ia bolli sonai cun su palcu, pratzì su palcu cun custu o cun cust'atru. Ma personalmente. Certu, una cosa meda personali poi. Un bisu chi chi tenzo deo, un'ambitzioni, mi diat pragher per esempiu a a collaborai cun cun d'unu artista altrettanto bravo comente comente Ruggero, chi est, ddu potzu narrer tranquillamente, Fiorella Mannoia, m'at sempre appassionau custa custa cantante chi mi diat pragher a fai calincuna cosa cun issa, a mimmi personalmente. Issa puru a cantu paret istimat sa Sardigna, dogna tanti benit innoi, fait bellus cuncertus, podis provai a pregontai. Beh, nois teus unu branu de de Ddu fadeis, fadeis una cover. Ddu fiaus. Eh? Ddu fiaus. Ddu feus, eh va bè, ddu fiaus, ddu feus ancora, si Deus cheret, dd'eus a fai ancora, no? Is carabinieris ddu permitint cumenti Il cielo d'Irlanda ddu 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 fadeis a sa manera 'e 'osatrus o ddu fadeis Cun sempre cun sa cun sa manera nostra, certu. Est giustu, est giustu. Quindi insomma chi Fiorella Mannoia est ascurtendisì e castendisì una cosa. Magari dd'intendiat puru, io non lo so. Poita non si dda mandais, si narais, oh, dda teneis una registratzioni, si dda mandais, si narais, oh, nosu fadeus custu, s'iat a praxi a fai unu tour o a su mancu una collaboratzioni cun tui. Ma est su logu de is disìgius, quindi si podit fai totu. Si, si podit fai, certu. E s'ùrtima pregunta est custa, est su fatu ca calincunu s'at nau ca eis fatu fintzas una collaboratzioni unu pagu prus strana. Fortzis non si dd'arregordais mancu 'osatrus. Custu ascurtadori s'at iscritu, ma a mei mi torrat fintzas una collaboratzioni chi is Janas ant fatu cun Ente Foreste, cun Forestas. Ita est custa cosa? Ingui praticamente fuint provande a s'inseriri comente si podit narrer centrale operativa, no? Poita fadendi cuncertu a unu certu puntu Est intrada in sos microfonos de induradu microfono de un de su solista custu Sa frecuenza de custa frecuenza de sa forestale attenzione attenzione incendio presso non mi dd'arregordo sa localidade E quindi su pubblicu at ammirau finzas cussu E quindi sa Su pubblicu ma ita funt pigandesi In giro. Eh, funt abarraus aici disorientaus, is primus nois naturalmente. Cioè in sa frecuenza de su radiomicrofono est intrau custa cosa. Si, s'intendiat propriu sa. Quindi Janas featuring Forestas. Forestas, Forestas. Custa est una cosa de Una cosa simpatica. E sa in su momentu non fut tantu simpatica, Beh certu, innui fiais candu est sucediu custa cosa? Ma si non sbagliu fortzis in Florina, si no fuaus, o in Catretta. Non m'arregordo. Sempre sa zona 'e Sassari. Sa zona 'e Sassari. Bellu, bellu, insomma. Est successu anche questo. E gei si ndi succedit, 'osatrus insomma in trint'annus de cosas ndi succedint e spereus chi ndi sigant a sigant a ci nd'essi puru ca est sempri Ndi podi contai ancora. Certu, ndi podi contai, ndi podi contai. Vabbè, curiosidadis nd'at tantas ateras, ma Deu seu nau fintzas. Tropu longa in trint'annus a ddus arrecontai totus. Deu si torru gràtzias po essi stètius gràtzias a ma boleus saludai fintzas a is ospitis, fintzas a is atrus de sa Truma Janas ca, insoma, ddus eus nomenaus a primu ma ddus torraus a saludai. Est stètiu unu prexeri a si teni, a teni un, po mei, un'arrogu de storia de sa musica sarda, in su sensu ca 'osatrus eis fatu una cosa chi prima de 'osatrus non iat fatu nemus e fortzis nimancu imoi genti meda chi si ponit a fai su chi fadeis 'osatrus. Etno pop si narat, no? Etno pop, si. Si fatzu mellus augurius po is trint'annus de carriera e po ndi fai a su mancu, no nau meda, atrus trint'annus e a si biri bellus e ancora in forma. Invitaus a totus naturalmente de sighiri in sos social. Certu. Ca ddi seus, seus presentes, quindi chi si cheret connoscher prus, ancora prus bene, prus a fundu. Ci seis in Facebook, Assolutamente si. TikTok puru seis? TikTok, TikTok non mi dd'arregordo, ma penso di no. Ormai che imoi nc'est custu TikTok, insoma. Però est cosa po pischellinus. Comunque si, si. E niente, chi si cheret connoscher prus a fundu si podet. Agatai. Tzapat fintzas su YouTube, sas cantzones chi feus sas prus connotas e non solu, quindi. E chi 'obeis fintzas a fai una bella serada musicali cun Janas, scideis a ddus circai. Ischideis a chie cricai. Andat beni. Immoi si castiaus unu bellu live de 'osatrus e nudda. Volentieri. A si torrai a intendi luegus. S'ammentu ancora de a tie in su coro est abarradu. De cussas durches miradas chi a mie as donadu. Cantas bisiones e poi ses arrivada tue. Sa vida mia as cambiadu, seo chelu chene nues. Miradas tuas a manzanu che butios de lentore Subra sos frores de campu pispisas de amore In donzi logu ses tue, aurora de beranu. Miradas de abbamele, cheria su manzanu. Como ch'ispero de t'ider Como ch'ispero de ti poder bisare cun abbalena in sas laras ti cheria leare e amare e amare Ti cheria.